Kalau ditanya apa buktinya cinta nan setia, mungkin salah satunya adalah kisah Siti Nurbaya Jo Samsul Bahri. Cintonan indah hilang dek wakatu, namun dipisahkan dek nasib. Iyalah carito nan indah pernah hilang dari ranah Minang. Siti Nurbaya Jo Samsul Bahri. Ranggae aku datuk maringgi, nan mani ayo akak si Siti. Harato tandeh utang batumpu bangka balanyo, mangko Samsul